2005 азы Инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд Дзауы поселочы ног хиды арӕзтад ӕмӕ районы центрӕй галиу фарсмӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнын. Фӕндаджы ацы хай цӕуы Хоры хъӕуӕй Бузалайы онг, бирӕ азты фӕндаг ис мӕгуырау уавӕры. Районы администрацийы проблемӕйы фӕдыл зонынц, фӕлӕ администрацийы бюджеты ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй фӕндаджы ацы хай цалцӕг ӕрцӕуа капиталонӕй. Ныр ацы аз проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн республикӕйы президенты ӕххуысӕй ӕмӕ фӕндаг асфальтгонд ӕрцӕудзӕн. Хсӕй фӕрӕзтӕ дӕр бирӕ хъуыдис, йӕ куыст дӕр бирӕ у, ма адӕмӕн та у тынг ӕвзӕр уавӕр, шы сӕрдӕй, шы зымӕгӕй, кӕддӕриддӕр. Ма алы ӕмбырды дӕр ӕз шы зонумӕ шы хъуыды кӕнын, уымӕй хатыдысты хицауадмӕ, цӕмӕй уыцы фӕндаг арӕзтыл бацархайой. Ма нын ибон нӕ президент Анатолий Ильич куыд загъта фидарӕй, афтӕмӕй 21 годы хаст у инвестпрограммӕмӕ, мӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, мӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй 21 азы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа, куыд ӕмбӕлы, гӕххӕттытӕ куыд домой, афтӕ. Фӕндаг арӕзт ӕрцӕуджынис Хорынчӕй иу ныхасӕй уыцы фарс Бузалайы фӕндаг ма уартӕ Куымӕридтаты цур кӕм райдыдта, ӕрдыги уӕлӕ пъагранщикты фӕзилӕнӕй Хорынчӕ ӕви Арӕзтадон куыстытӕ хӕст кӕныны рӕстӕджы хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн зӕххы бын коммуникацитӕ цы уавӕры сты, уымӕ дӕр. Фӕнд кӕнынц газы хаххы арӕзтад, уымӕй дарддӕр ма уынгтыл арӕзт ӕрцӕудзӕн рухсытӕ дӕр. Уыцы фӕндаг арӕзт куы рцӕуы, уӕд сӕджытӕ иуылдӕр ӕхсызгон хабар сыл ӕрцӕуджынимӕ 21 годы ссӕдз даже ссӕдз фылдӕр сӕгъӕлмӕ кастысты, ӕви сыл дзӕбӕхӕй сымӕлджи. Сӕрдыгон сӕрджытӕн зын уыдис, мӕ тыхстысты нӕхӕг дӕр мӕнӕ нӕ кондура Бузалӕрдыги уыцы фӕрцы. Мӕ махӕн дӕр уыди тынг зын. Мӕ ӕмбӕрстон, нӕ бон куыд уыди, нӕ фӕрӕзтӕ куыд уыдысты, афтӕ донпырхгӕнӕн машинӕ дӕр ӕрвыстам, райсомӕй дӕр, сихорӕй дӕр, цӕмӕй ахуырзаутӕн дӕр, куыстмӕ чи цӕуы, дӕр зындзинад уыйас бирӕ ма уыдаид. Фӕндагыл ӕппынӕдзухӕй змӕлы автотранспорт, ӕвзӕр боныгъӕдты районы центрмӕ цӕуын у тынг зын, зӕгъынц цӕрджытӕ. Фӕндаг у цъыф, уӕрмытӕ ӕмӕ цӕттӕ. Сӕрды цӕугӕйӕ та рыгӕй сулӕфӕн нӕ вӕййы. Оши фӕндаг ис, значит, виртамӕ советты хицауад куыд в 76 году, насколько я помню, йӕдӕй фӕстӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры мидӕг. Фӕстаг хатт ма канализаци тарыстой, мӕ хиад скъахтой, нӕ мин асфальт гундыди. Мӕ хиадӕй фӕстӕмӕ стӕм мах тынг ӕнгӕджы куыдз, куыд амы сӕрӕг мӕ район дӕр кусын, мӕ ам дӕр сӕрӕм мӕ тынг тыхсӕм фӕндагӕй. Сӕрдыгон джы тынг рӕг. Ну, зымӕг дӕр цъыф ашязны тынг бабешат скуты хицауад ба инвестпрограмме что фӕндаг арӕзт сӕвджени. Хави адам куы фехъуыстой, уӕд сын уыцы хъуыддаг у тынг ӕхсызгон, уымӕн мӕ Елафта куы ахъуыды кӕнай, уӕд физически нӕй гӕнӕн ахӕм условиты сӕрӕн. Тынг дзӕбӕх хорз хъуыддӕгтӕ. 21 годы сӕвджени ашы ӕрдыгӕй чи сӕры хӕудыныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ацы аз хӕлд ӕрцӕудзӕн Сталины уынгыл зӕронд хид ӕмӕ йӕ бынаты сараздзысты ног. Алы бон дӕр зӕронд хид уромы стыр уӕзтӕ ӕмӕ афтӕмӕй та ис аварион уавӕры. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ахӕм ахсджиаг социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтадӕн фадат нӕ уыдзӕн, 2005 азы бюджет ист куы нӕ рцӕуа, уӕд. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон.